Pauchapna hung ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2019 tarik 1 a pat ah lei pui dante haw ka vak ngaitua a, tuni thiam ka channa ni gual a thawkitna ni, ni lopi tak mai kum 2019 ding ah nunung pen pen in kamau lei pui tung ta. La min lopi chu hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka hun mat dante haw kingaitua thak ah, ka lung a awi tawk na em ti hi keimau chiat kingaitua thei ding nang in ka lungthim ngaituanateu thu gen dingin la panpina ka don uh ahi. La thu gen ding ka hi ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gendawk ngaithadawk ka na chute haw'n le la thutak chu hi bang tak hethiam thei dingin ei panpi chiat in la panpina ka don kit bak uh ahi. Keimau mimal mal ah ka poimaw dan uh a chuam chiat hin a, himaleh nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don uh ahi. Amen. Sam number 90-na dan ah hun pantu'n a sim kha, i chângtêl ding chet hilo leh le vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Zia hi pawsal haw Bible chawi sisin châng khatna hung sim ka tin uh, numeite Bible chawi sisin châng nina hung sim unlang, a châng tawpna hi i sim khawm ding un koi hitin uh. Pêk 781-na nuai ahi. Sam number 90-na hi sapte'n responsive reading a ti sek ua. Ei un le vak sim hitin uh. Ei uh pawsal sisin châng khatna hung sim ka tin uh, numei Bible chawi sisin châng nina hung sim unlang, tichun kidawngtua in vak sim khawm hitiu. Pawsalte'n châng khatna vak sim tai tiu le, sim tiu le. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi. Mihingte hi leivui la chansak kit a, mihingte haw hung kile kit un la ti hen. Amau chu la phiat mang a, jan ah mang gual bep ahiu, zingkâl ah hampa hung seldok tawhbang mai ahiu in. La lungnatna ah hi mangthai in ka um un, la thangtawmna chu mang in ka um ui. Ka damsung niteu la lungnatna'n a mangthai ta'n, ka damsung kumteu hile thakhat in a hung bei sek hi. La lungnatna thilhithei zia he, la lau um gual tak ah la lungnatna nasat dan hi kua a hem ngaitua sek? Aw Lalpa, hung kile kit ta'n, bangchan a hem la lungnat ding? La suakte hi khuatua ta'n. Lei sukgentheina ni zat leh thilphalo ka tuak kum sung tawh kiguan in ei kipâksak ta'n. 17 simkhawm chiat hitiu. Lalpa i Pathian doisakna chu i chung un um hen la, i khut nasepteu chu maljawl in um hen la, Ahi, i khut nasepteu chu maljawl in um zing ta hen. A thu i sim thâk uh chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkâl ah i châng têl ding uh ka hung doina chu, ka hung doi chu ahile, Haggai bung 1-na, châng 5 kipat ah châng 7 tiang hi ding ahi. Haggai bung 1 châng 5 kipat a châng 7 tiang. I thupi ding uh ka doi chu ahileh, La umdan uh kisui thak tiam un, ti hi tu zingkâl ah i thupi ding uh ahi. Haggai bung 1-na, châng 5 kipat ah châng 7 tiang. A pêk ah chun pêk 1229-na chung kha ahi. Haggai bung 1-na, châng 5 kipat a châng 7. Haggai bung 1-na, châng 5 kipat ah châng 7 tiang, pêk 1229-na chung ahi. A neu bêk a mu hak a ziak ah chu a vêl a vêl ah ka hung gen ahi. A pêk number ah chun 1229-na chung kha ahi. Haggai bung 1-na, châng 5 kipat châng 7 tiang vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Tu'hin sepai honte Lalpa chun, La umdan uh kisui thak tiam un; tam tak tak la tu a, tawmcha cha la la khawm ui; la neu a, la va diak puau in, puan la sil ua, la kuama'n lum la sa diak puau. Kilaw ah sêmte'n le a sakhau tawvang sung ah thun ding bep ah kilaw la hiu, a ti. Sepai honte Lalpa chun, La umdan uh kisui thak tiam un. Sim thâknateu chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkâl ka gen tâksa gual ah chun i thupi ding un, La umdan uh kisui thak tiam un, ti hi i thupi ding un ka doi a. Dan ah Sam number 90-na i simnau ah khan i damsung nite tiam ding dan a gen a. Mihingte'n hun sim dan ah hin second, minute, dakkâl, ni, cholkâl, tha, kum in hung sim u. Kum chu a tam pen, i sim lak lak ua a tam pen ah sim dingin a hung um a. Zia kum chu tukum â ding ah chun a bei ding kuan ahi ta. Pathian ni leh nunung pen pen ahi ta. Ni ni bep, tuni sim lo chun ni ni bep tukum â dingin i nei tau a. Bang gual in i mang zo u em, kisui thak hitiu. Chuleh, a nuai lam kha i sim suk ahileh, bang a gen em i ti leh, eihaw'n bawl thei i kisaknate haw kha Pathian âng ah sêl gûk ahilo dan, châng 8-na, last second verse khan a tawpna lam ah a panina, châng 8-na ah, a line ah a tawpna lam ah panina khan i sim ahileh, a gûk ah ka gitlonateu chu la mêlvâk in la koi ta ngal a, a ti. Kum 2019 sung ah a gûk ah la thilbawl zosia, a phalo zosia kha le, kuama'n ei mu puai, kuama'n ei he puai i ti ua i bawl zosiau kha le, Pathian in a mêlvâk ma-âng ah chun a koi ta ahi, a ti ahi. Hi chu kei gen kawm ahi puai, i Bible ua kizik ahi. A gûk ah ka gitlonateu chu la mêlvâk in la koi ta ngal a. Tu zingkâl hun in Pathian âng ah gitlona, eima'n kuama hetlo kâl ah i la ngaitua, Pathian âng ah, Pathian mêlvâk âng ah kilang ding bangzat tukum sung in i la bawl em? I umdan i kisui thak u ngai ahi. Chuleh, damsung kumte haw, Pathian in ei teppiakte haw a hung um a, ziate haw chu a kum ah nai ding i hi tau ahi. Pathian in la dam kum uh chu second zia zat chu hi ding ahi a ti ei pua, i vangphat dan uh chu ma. Minute zia zat ding chu ahileh ei ti pua, dakkâl zia zat ding chu ahileh ei ti pua, ni zia zat ding chu ahileh ei ti pua, kum 70, kum 80 lam tiang ei vak teppiak ahi. Hilele zia chu a kum chu tuni'n, tu'hin kibelap ding ahi tai. Kingaitua hitiu. la umdan uh kisui thak tiam un ti i Bible in ei gen ahi. Damsung ni tiam dan thiamte chu khawvel ah chun a pil ahi mai ui. A ziak chu i Bible in ei gen a, ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un, a ti ahi. Ziak ah chun damsung ni tiam dan thiamte haw kha mipil, khawvel ah um sung a ding ah chun khawvel mite mu leh khawvel mite het ding ah chun a pil hi mai ahi. La umdan uh kisui thak tiam un ei tina ahin, kum khat ah Pathian ni 52 vei vel a la um zote haw ahi. Sunday school ah khan absent lo kha, Union lam ah le bangzat hem a um u, meeting ah kha le bangzat hem i mu hi maw le. Kipâk um ma ma ziang. Kei le Pathian jal in tukum chu Sunday school lâkna hi absent lo in ka kihe, ka kipâk ma ma ziang a, a leh ka la um khâk ta diam le la kihe pua. Pathian in damna ei piak ahi, hâtna ei piak ahi ti ka kingaitua a, ka lung a dam ma ma hi. Sunday schoolte haw pha tak chan kitup tak mai in i mang zo u, a lopi ahi. Ahinla khenkhatte haw chu Sunday school min lamna bu khun en ding hileu hin, present kha lo ziang hi chu um lawm lawm ding le chu ka taksang pua hile le, 50 leh ti lak ah chun 10 vei kai zo lo bang le ki um mai thei ka ngaitua a. Suapite, i umdan kisui thak hitiu. Zia biakin kai tam leh kai tam lo ka hung genna ziak chu bang ziak em i ti leh, kai tam chu a phai. Zia ban ah chun Pathian tepte tâk ding ah, Pathian doina, Pathian kipâkna tâk ding ah i umdante haw kha bang gual ah um, bang gual a la hi em ti i ngaitua theina ding ua ka vak gen thu ahi. Kingaitua hitiu. Tu zingkal i thupiu chu la umdan uh kisui thak tiam un ti ahi. Tu'hin sipai honte Lalpa chun la umdan uh kisui thak tiam un ei ti. Zia umdan sui thak ding hi kuate ahi diam? A têk lam deute ahi dia leh amau kum 70, kum 80 hung nai tate, ahilou kum 70 khêl tate chu ahi dia. La umdan uh kisui thak tiam un a ti, kisui thak ding chu. Ahiloleh a panina dingin piangthakte bep ahi dia, umdan kisui thak ding chu. E, hilo ve, piangthak lote bep hi za kom i ti ve leh pathumna ding a maw, umdan kisui thak ding chu kuate ahi diam? Nu lamte'n ngaidan la gen nuam u e, ahiloleh pa lamte'n. Umdan kisui thak ding chu numeite mawngmawng ahi lam, pate'n ti di ve leh. Ahileh, numei lamte'n, insung pa khat haw chun umdan a sui thak di haw chu lam la ti diam u le. Kititua thei a chu, kinawktua tua ziang thei a chu. Chate hui lam umdan sui thak ding chu a ngaina um puau tulai khang hi ti kit utna laite kihi ziak a chun umdan sui thak ding chu kuate ahi diam? Zia tak ah i Bible in ei genna umdan sui thak ding chu mi zosia. Mi zosia lak ah chu la pang em? Kei ka pang puai ti um leh chu buai ma ma in a maw. Mi zosia ahi, umdan kisui thak ding chu mi zosia. Nang leh kei ti da ahi, umdan sui thak ding. Piangthakte le, piangthak lote le. Ei Vaipheite'n la khat a phuaknau chun, U le min le khat ve le zin a sa sek a. Piangthak lote piangthak in kingai maleu ti la kha sek chu ma. I la kha i het chiat diu ka taksang a. Lalpa'n ni khat a tak leh a leng hung khen ding ahi, a ti. Leichung mihingte zosia kingaitua, la umdan, i umdan kisui thak ngai ahi. Piangthak lote piangthak in kingai maleu, Lalpa'n ni khat a tak leh a leng hung khen ding ahi. Zia hun masang ah chun, zia a tak leh a leng khen ahi masang ah chun, i umdan uh i kisui thak ding uh ahi, ti hi tu zingkal hun i kingaitua ding un doi um ka sa. La umdan uh kisui thak tiam un, a ti hi. Piangthak lote'n le piangthakna thu ah hin mi kithepsak ding ahi pua, ei leh ei le kithep lo ding ahi. Mi le, min le ei thêm thei kha piangthakna thu ah chu. Ei a lungmuanna tak tak um lopi, ei a piangthakna dik tak nei lopi, min ei vak pâkchat leh ahiloleh mite mu ah, ahiloleh prize le i la a maw, prize le i hawm u, Kipakman tam tak tak kochuam localte haw lam a pat bang bang hem a pat a department chuam chuam pat i don ziak a kha lungmuang ah kisa thei ah, a piangthak gual kingaikhâk thei ahi. Zia kha ei leh ei kithepna, mite leh ei thep theina. Piangthak lopi min ama khu pha khawlai am, ama gual mi umlo, ama khu ei gam a ding ah, ei mi lak ah ama khu ei ziang khalam zia gual ti haw a gen u leh, bang hem khat maw, i kiu kisang pawt mut pai chu. Ka gen sek kha la, kei le piangthak lopi ka la tawm ngai ma ma zing a. Mite'n Bible sim man puanau vel ti, kei â ding ah chule hi diak lo gual ah, microphone biakin chung lam ah tâkdok ah Bible pumpi sim piak tei mihing kai chu. Hile piangthak lo kha chu. Mite'n chu, a, zawi chu a phe, ama van gam a kai lo leh kua kai di ei ti po po leh chu nuamsa ka thei. A kum a kum a le dâk khen a voluntary a pang tei ka chu la. Mi village ah chu chowkidar chet hi kileu le, hiti tawm ngai tak a pang char char zing te ka kipakman bang pe sek eu chu. Kei chu ngai puai ka ti. A kum a kum a Petromax kipam nalai maw, hita hi tâk zing. Tawm ngai tak a la pang ka chu. Hilele piangthak lo ka chu. Kei leh kei le kithem, min le ei them a chu. Zia gual deu ah chu, suapite, Khristian khat hina ah, i lei chung khawsak dan ahilo, i hin dan, i nunchan ah kha mite'n ei vak pâkchat mai ua, lungmuang kha, ei leh ei bang hem khat i bawl ziak ah lungmuang kha i um khâk diu ka lau ma ma zing. Zia chu i um lo ding ahi. Pathian thu tawh kituak ah gitlo ngaidamna hechian ah lungmuanna i nei ding uh chu doi um ma ma zing. Zia chu ahi la umdan uh kisui thak ti mun ei ti chu. Zia chun lungmuanna la nei na em kisui thak ah, i kisui thak ding uh ahi. I leng uh i kisui thak ding uh ahi. Pathian thu tawh kituak ah chun lungmuanna, pianthakna chu ka nei na em, la nei na em, kienchian. Mi hung et ding ei puai, Bible in min hung et ding ei ti puai. Nangma leh nangma kienchian in. Korinth 1 bung 13 châng 5. Ginna chun la um nau em? Nangmau leh nangmau kienchian unla, nangmau leh nangmau kipatep sek unla. Suapite, la ki et dan ah chu piangthak in la kikoi a, la kipatepna ding chu bang? Piangthak hina chu, ginna chu a kung ahi, nasep chu a ga ahi. A kung hoi hoi zing, ga suang lo chu Jesu'n theichang kung a vau ah a thi top ahi kha. Nang le a kung hoi a hoi zing, mi a ta le kilawm, mi gen phat le chang in sak in thang pâkchat le hinlang, hilele ga la suang lo leh vang chu Jesu'n a vau lup kha tawh kibang khâk thei hi nalai. Ziaziak ah chun nangma leh nangma kienchian inla, kipatep in, kienchian mai mai ding hilo, kipatep in. Tukum 2019 i mat dan uh va kienthak, la um dan uh kisui thak ti mu le, ga bangzat la suang uh em? La kung ah chun bâk bangzat a jamdok ve em? Zia bâk ah chun ga bangzat a pung em? A ga ding chu bang ahi di? I Bible sim danteu, ga khatna din, i pauchap danteu, maw, i biakin kai danteu, thilpiak i piaknateu, ziate haw chu a pung na em? 2018 sâng ah khan 2019 ah chun ziate haw chu a tam zaw na em? A tam zaw na em ka ti chu, kei ka law la pung lo bang ti tam zawk di ti mi um thei chu. Zia chu ka buaipi puai, zia chu buaipi le a ngai puai. Zia bep chu hilo in thagau lam ah kipâkna, zia la piakna, la thilbawlte pat kha kipâk sêmna, lungmuan sêmna, Pathian a pat malsawmna i donnateu gen ding he i um diam? Ziate haw chu a ga ding ahi a ngai ahi. Suapite, la umdan uh kisui thak tiam un ei ti ahi. Piangthak lo khat tawh i um khâk ah, i Lalpa Jesu'n a tak leh a lem a khen ni tak leh, ei uh Christian Fellowship ah kiminbaw hi ngal ah, a lem lam ah kêlnam leh belam nam khen ahi tak leh kêlnam lak ah um kha. Hazap, a zap tak leh a zap mangkhâk i um diu ka lau ma ma zing. Hithei la ka nei pua. Ka hithei um sun Pathian thu simkhawm genkhawm tilo chu hithei la ka nei pua. Ka lau pen ahi suapite. I kienchian thak thak ding uh ahi. La umdan uh kisui thak tiam un ti i Bible in ei ti ahi. A leh piangthak zaw nung ah chu bang ziak ah la umdan kisui thak tiam un ei ti chu kisui thak ngai dan khan le tamlo ka gen ta. I kisui thak ding a poimaw ma ma zing a khatna chu i leng uh Khrista vaihawmna chutpha ma-âng ah ding dingte i hi ziak un i umdan kisui thak ngai ahi. Piangthak hi nung ah le kisui thak ngai bang ziak, Khrista vaihawmna chutpha ma-âng ah ding ding, zia i umdan dungzui ua Pathian in tepte ah kipâkman ei pe ding ahi ziakin i umdan i kisui thak uh ngai ahi. Korinth 2 bung 5 châng 10na khan kichian tak mai in ei gen piak ahi. I leng uh piangthak chate haw zosia vaihawmna, Khrista lalchutpha vaihawmna ma-âng ah, Khrista vaihawmna chutpha ma-âng kilâk chiat ding i hiu a ti. Zia masang ah chun i kichian uh a ngai ma ma zing. I umdan, i nasepte haw zosia Pathian in kipâkman ei pe nuam ahi ziakin ahi. Zia bep chu hilo in i kichian kitna ding uh chu a dang bang ahi dem i ti ahileh, Rom bung 14 châng 10 leh 11 teu kha i sim ahileh, i kampauteu haw nangawn kha leh i kichian uh ngai ahi. Kum 2018 a tawh kum 2019 sung ah hin thupha khoi la gen tam zaw diam? Nang kingaituana dan in, Meitei pau chu ka thiam puai le le, Meitei pau vak mang leng chaurakpa ma, a chun la hun kihet ding la hi ziak ua chu, khoi zawk in thupha la gen tam zaw diam? A het hak tho ve ti chu, mihing khat a chu het hak sa ven la ti le, nang leh nang a chu kihet chin tho ven la ti, ut kile chin le, ut le chin le, kihet keu ko tho ding lai chu, dawk keu ko khat um dai chu. Nang leh nang la vak kihet leh maw, la umdan uh kisui thak tiam un ei ti ziak chu, vak kisui thak tiam u a dawk keu ko khat um ven ti. Suapite, Pathian in i kampaute nangawn, Rom bung 14, châng 10 leh 11 sim le chin, i kampaute nangawn kha le Pathian in vai ei hawmpiak ding ahi ziakin, i kampaute nangawn le i kisui thak a ngai ahi. Ka re, umchan nasepte bep gen lo, kampau nasan le maw, hilo, zia bep chu hilo, i lunggelte nangawn le ahi. La lungthim ah la ngaituana, min chung hetpi lo, nang chu bang hem tiang he di. Kum 2018 tawh kum 2019 hin la lunggel in thilpha khoi la gel tam zaw diam? Zia chu neucha khat haksa zaw deu mai thei maw. I kampau i mat sâng kha chu i lunggel pen kha chu haksa zaw deu mai thei. Compare di leng chu hettheina tiang um leh le haksa zaw deu mai thei maw. Rom bung 2 châng 16te haw kha i sim a, Thugentu bung 12 châng 13, 14te haw kha i sim ahileh maw, i lunggelte nangawn le Pathian in vai ei hawmpiak ding ahi. Ziaziak ah chun i Bible châng, tuni zingkal i thupiu, la umdan uh kisui thak tiam un ei tina hin, kum 2019 ding ah thawkitna kikhopkhawmna i mat uh, Pathian ni kikhopkhawmna i mat uh zingkal lam a ding ah a nunung pen ahi tâk ziak ah chun i umdan kisui thak hitiu. I umdan, i nasepteu, i kampauteu, i lunggelteu kisui thak hitiu. Khoi zawk chun thilpha tam i bawl zaw em? I ngaituanau leh i kampauteu haw leh i thil umchanteu haw ah a phalo a la tam zawk tâk leh le, vangphat um tak mai in ni ni zing tawh thai um nalai, tuni le dakkâl bangzat hem nei nalai i hi ziak un, a phalam ngaitua hitin uh, a phalam gen hitiu. I zite tawh le kinak nak zing, i pawsalte tawh kinak nak zing, i chate vau vau zing, gai gai zing sâng ah khan a pha a hoi. I kiet dan, i kingai dan, i kilungsiat dan, Pathian thute haw zia hun sung bêk ah hin gen hitiu, ziam mawi hitiu ka ti chu. Maw, ni tam tak mai kha la bei ta pen kha phot lek luk le le, tuni tawh zing tawh thai sung hin ziam maw, decoration bawl hitiu ka ti nop ai chu. A hoilopi khu leh hoi tak cha i hung zem leh hung hoi tho ahi chu. Pan la thak hitiu. I leng ua Khrista vaihawmna chutpha ma ding ding i hi ziak un, zia vaihawmna tak chuleh i umdan nasepte haw, i lunggelte haw, i kampaute haw Pathian in vaihawm piak ding ahi. Bang ziak ah? Kipakman ei pe nuam ahi ziakin. Bang, khawvel mihing ngaituana chun cham, vak ngaituana mai mai ding ah chun bang vangam ah chu kipakman sâng kile le bang khawk diam e, vak ti ziang kha le bailam di bang a bang ahi chu. Hilele, ngaitua tiam u. I leng ua i nêkkhawm ding uh an i hung huan u. Ei un chu an le i kihuan u, me le i hawm thaw a. I chate, i tute, a hung pang ziang lo um le le, in lam le a ne theina ve ti i lungmuang a pha mai mai na chu. Khutilo khat ah chu bu le kihuan, me le kihuan, kihawm ziang ah kine ahileh, i âng ah kithukte sâng kha i a hoilo zaw deu a gelte ki hi chu la. A dik e. A leh zia nêk ding kuan ah chu i tu i cha i suapi khat a um lo le, khoi ma di aw, bang khoi lam pa an nêk hun a leh um lo ti kha i lungthim ua i puakna tawh hilo maw? Maw le. Suapite, ka gen nuam chu maw, vangam ah chu kipakman chang kilen le bang khawk diam e i ti guat lai ah chu, an kam khat mai, tuni tâk na kile le ni khat an ngol chu khawk bêk lo ei chu. Ni khat ka ti, khatvei an ngol chu khawk bêk set lo chu tângpi a ding ah chu. Zia khatvei mai vak nêk chu bawn i chan hoilo le le kilungawi lo a, i van a ding tho. A sa leh bêl khat ah kihuan, min bêl khat sung ah hung suakdaw, ei kuang ah thuk sâng ah, i âng ate hem, i nung ate hem kiang ah thuk kha hoisa zawte. Zia gual ah chu lunggel nei theite, mihingte i hi ziak ua chun, kipakman chu chang kilen khawk sam diam e ti chu i mawk ti mai mai, i ngaitua lo ziak i ti khâk mai mai hi ding ahi. Ziak ah chun kipakman del ding Pathian masa lam khan le i gen tau ahi. Isai bung 62 châng 11na i sim le chun, Pathian in kipakman ei la pe nuam ten ten ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, la umdan uh kisui thak tiam un ti ahi ziak ah chun, piangthak chate haw hi Pathian in a ngaisak ma ma, ei ngaisak ma ma ziang a, a chate i hi a. A chate sukha, ahiloleh a chate hina khate haw chu ka mitnaucha khoi kha a ti chu. Mitnaucha khoi kha i ti tak leh ka gen sek a, sermon ah hin ka gen mun thim ta, hele he mun tai tin. La mit chang chu mi khat in hung khoi khâk piak zing leh peksa ven la ti. Min sap malcha khoi zaw in la mit chang chu vak khoi kha vang vang leh la mit hi tui pul zut zut zing ven ti. Sap malcha le ngai puai maw, malcha mai mai hile le maw. Khoi khâk bep lo, kiang khoi khâk le sa vut vut zing ahi kha. I mit chu. Suapite, ka mitnaucha khoi kha, zia hi a Bible châng vak sim i ti. Zekaria bung 2na, châng 8na, a tawp lam deu ah hin a kizik hoi a, hile le ken hung sim ing ka. Zekaria bung 2 châng 8na ah hin, pêk 1233na nuai kha ahi. Zekaria bung 2 châng 8na hung sim ing ka. A lopina'n ei sawldaw zaw phat in, sipai honte Lalpa chun zia gual hin a gen ta ngal a: Nangma hun khoi kha taphot chun ka mitnaucha ei khoi piak ahiu. Nangma hun khoi kha taphot chun ka mitnaucha ei khoi piak ahiu. Nang Pathian cha dik tak hung khoi kha, hung suna taphot chun Pathian mitnaucha khoi kha, Pathian natna, Pathian doilo, Pathian nasak lam, kipâkna lo lam khoi kha bawl kha ahiu ti a kichian mai ahi. Zekaria bung 2 châng 8na ahi. Nangma hun khoi kha taphot chun ka mitnaucha ei khoi piak ahiu. Nang Khristian Pathian cha dik tak hung ngaisak ma ma zing, nang hung sugentheitu kha Pathian sugentheitu, Pathian mitnaucha khoi khatu ahi ti i Bible in a gen ahi. Zia chu a ngainop um a, kipâk le a um a, lungmuan le a um a. Nang hun khoi kha chu Pathian mit naucha khoi kha ahi ti leh lungmuan le um a, kipâk um ma ma zing a leh, nang min a hung khoi khâk hilo ah, nang min a hung puisiat ziak hilo ah gitlona la va bawl maw. Nang min a hung puisiat, a hung khoi khâksak ziak hilo ah, a hung khoi khâk ziak hilo ah, nang leh nang kibawl ah Pathian naucha khoi kha la hi kha tawl em? Zia kingaitua kham ting ka ngaitua chu. Zia sermon ka zik lai ah ka ngaituana chu zia chu ahi chu. Nang hun khoi kha chu ka mit naucha khoi kha ahi, a ti zing lai ah chu, nang min a hung khoi khâk hilo ah nang leh nang kibawl ah Pathian mit naucha suna kha la hi kha tawl em? Ti kingaitua kham a ting ahi. Maw, nang leh nang kibawl ah Pathian mit naucha su kha la hi kha tawl em? La umdan uh kisui thak tiam un, ei ti ahi. Nang leh nang kibawl ah Pathian naucha khoi kha su kha la hi tawl em? I Khristian hinau ah Pathian mit naucha, nang hun khoi kha chu Pathian mit, ka mit naucha khoi kha ahi a ti zing lai ah chu, ei leh ei kibawl ah Pathian mit naucha khoi kha i hi khâk theinate chu bang ahi de? I Khristian hinau ahi bang tak a mang lo, zachatpi, ahiloleh ahi, i hetthiam zing ahi maw, ahi bang tak a mang lo, i Khristian hina bang tak ah Khristian lo, i hotu hinateu hina bang tak hi kha lo, Christian Fellowship member hinate haw hina bang tak a le a min mai mai maw, a tak tak ah chu thil dang ah chuam ah maw, zia i Khristian hinate, hotu hinate, Christian Fellowship member hinate haw sazuk kipu ta pu, i pute'n i pate'n a la ti gual u um mai mai i hileh chu, ei leh ei kibawl ah Pathian mit naucha su kha hi khâk thei ahi ka ti nuam ahi. Tuni'n la umdan kisui thak tiam un, ei ti ahi. Taksa dan ah, maw, taksa dan ah bang bang ding hem bep ah kipawlkhawm i hiu ahi chun, ei u Christian Fellowship Church kitite hi taksa dan bep ah kipawlkhawm ding, bang bang hem bep ah kipawlkhawm tho tho hi chun a Khristian pen kha pai hi ten u. Fellowship ti zing leng maw, chu chu thu khat hung hi dai chu. Hileh a Khristian pen kha hung masa ta tho tho a, maw, Pathian chate, Khrista nungzuite kipawlkhawmte i hi ziak un ka ti ahi. A chutilo ahi chun, i pate'n a la gen uh khat chu, ei leh ei kituisa buak a tiu maw. Ei leh ei kituisa buak khum, Khristian min ah, Khristian banglo ah um pen chu, ei leh ei kituisa buak khum. Min ei khoi khâk ahileh Pathian mit naucha khoi kha ahi zing lai ah, min ei khoi kha lo, ei leh ei kibawl ah Pathian mit naucha su kha kha zing. Nang leh nang le la mitchang kha sawk tak nop diak pua ven ti. Ka taksang, i mitmul châk ahi a lut leh le bawn haksa kisa maw. Nang leh nang kituisa buak, ei leh ei kituisa buak ti kha um kha thei ahi ziak ah chun, i Khristian nateu haw, i hinateu haw, suapite, la umdan kisui thak tiam un, ei ti hin kisui thak le hin na um ka sa ma ma zing ahi. I mit sung ahi a mak dan chu, eima mitmul ma ma hile khat a lut leh le nop muai chu, haksa kisa. Ahiloleh nin them neu a neu, a mit hatlote le a mu theilo khawp un neu a lut leh le na chu. Leivui khat mai khaw le a lut leh le na kisa chu. Suapite, hi chu ahi ziakin i Khristian nateu haw kisui thak hitiu. Taksa le, thagau lam ah le, tuizawkna, minzawkna, nopzawkna te haw mai leh chia khawm diam diam, kiton diam diam hi ti, nuamsa khawm diam diam leng zia chu Pathian doidan ahi. Zia chule hilo, i Bible in lum la lum lo, sat la sa lo a ti gual le vo. i um khâk ahi chun, ei leh ei kituisa buak hi khâk ding kha lau um ma ma hi. I Bible châng simnau hin, Haggai bung 1 châng 5na, tu'hin a hung kisese chu. Tu'hin sepai honte Lalpa chun la umdan uh kisui thak tiam un a ti. Tu'hin a ti ah chun warning, vauna lam deu khat a um ahi ti nai chu. Tu'hin la umdan uh kisui thak tiam un. Tamtak la tu ua, tawmcha la la khawm ui. La ne ua la va diak pua ui. Puan la sil ua, kuama'n lum la sa diak pua. Kilaw sêmte'n le sakhau tawvang sung ah thun ding bep a kilaw ahiu, la hiu, a ti. Sepai honte Lalpa chun la umdan uh kisui thak tiam un ei ti. I sum law dante haw leh vak en kit tiam u leh. Sepai, i pa hi a pension ahi ta, a sepai pan lai ah, a sepai lût ah a law sâng in tu a pension a sep lo a lawi tam zaw ven. A kidai ta leh. A kidai ti nuam dik lo ven ti. Ma, a tawvang ah, sakhau tawvang ah sung ah thun ding bep kilaw gual ahi chu la. A lût ah a sep gim a gim ziang a sep lai sâng ah, a mawk um ah a pension nung ah a law tam zaw. Ahi vang ah kidai diak lo. Sakhau tawvang ah khum ding kilaw ahina hi chu hi mai chu. Zia gual chu ahi ziakin, ki en thak, la umdan uh kisui thak tiam un ei ti. I pa pension ta bep gen lo, on service ulupte haw hile dong le hin um a. La lût til til a, la law sâng tu la law tam zaw chu maw le u. Hi chu, hi chu. A kidai tam ti leng kidai diak lo di. Maw le lam a sepaite haw zosia khu le hi vek ahi chu. I Bible in a gen chu, hi chu, sakhau tawvang ah khum ding, sakhau tawvang ah chu bangzat khum leng le kitâng lo ding ahi tak le maw. La umdan uh kisui thak un ei ti ahi, suapite, i Bible in ei ti ahi. Kum 2019 hi hung bei pai ding ahi ta. Taksa ah le, thagau ah le, i ankuangteu haw hi bang gual in i phungvukna vem? Zia hi kingaitua dingin doi um ka sa hi. Christian Fellowship Church um hi tau. Taksa le, thagau ah le, i ankuangteu haw chu bang gual in i phungvuk zelna vem? Pathian in la septil, la training lai sâng ah law tam zaw a hung pe ta. Taksa dan tak ah chun Pathian malsawmna, phungvukna, malsawmna i chang ui tina ahi, insung a ding ah chun, nêk le châk hawlna ah chun. A leh thagau lam ah i ankuangteu haw chu zia Pathian ei malsawm dungzui chun i phungvuk zelna vem le? Taksa le bawnan, taksa le bawnan zia gual ah chu i law hung kibelap leh le, i insung kitodelna kha kidai diak lo ahileh, Pathian in zia zosia kha leh ei ngêk lo ah, etsakna ding ah chu sawm lak ah pakhat bep bep ei ngêk chu, i thagau lam ankuang ah chu i vuk zing lo ahileh, i van a ding u, thagau lam ah chun le. Thagau lam ankuang chu i lui zo zing na diam u le? Sawm lak ah pakhat bep chule i piak nop lo ahileh, ti le kingaitua ngai a chu. Tamtak in i pe ta, a pe lo le ki um nalai ahi chu. Ki force thei vang ei puai le, Bible in ei force ei. Mihing leh mihing ki force leh a mêl se pai a, gensiat le kichang pai. Hilele Bible Pathian thu'n ei force ahi. Ziak ah chun la umdan kisui thak tiam un ei ti hin kisui thak i tiu. Government pa'n la insung kivâkna ding ah la kum bangzat hem chia ta sâng ah tukum ah tam zaw a hung lawsak ahileh, la insung kitodelna ding ah a hung phungvuk ahileh, nang le la thagau lam ankuang chu bang gual in la phungvuk em? Zia chule la umdan kisui thak tiam un a tina lak ah chun, kisui thakna ding lak ah chun poimaw ka sa ahi. Pastor khat in pulpit chung ah sum leh pai thu va gen hi chu ut um tak chu hilo ahi. Hilele i umdan kisui thak thei ding ka gen thu hi Bible ah kizik ahi ziakin ka gen ahi. Taksa le thagau ah le zia tak hi vang phungvuk tâk ei puai. Zia lam khun hileh taksa in le thagau in le va zawng ka i ti um leh chu thu chuam ahi. Kuama'n i gawl chêng ahilo, i keng i kawng ei tun ei tu tâng diak pua'n a. Hilele, suapite, Taksa le i ankuang, i nêkna, min an ne ding ah ei ko, i kipâk ma ma a, i hi thei thei hi kigo sek, kinuam sek mihingte i chu. Zia gual deu chu thagau lam i ankuangte haw leh i ngaikhawk kha poimaw ka sak ziakin ka hung gen ahi. I pankhawm uh ngai ahi. I thungbuk thak uh ngai ahi. Taksa le thagau leh i ankuangteu chu i thungbuk thak uh ngai ahi. A tawpna ding lam ah chun, la umdan uh kisui thak tiam un ei ti an chun, kum 2019 hi la lungawi tawk na em? La lung a tung na em? Bang ngaidan la deu e? Kum 2019 hi la lungtung na em? Kei vang khop in ka khop zing hi, ti di le ki um mai thei. Kei vang kum 2019 hi Pathian mapui dan, ei mapui dante ket ahileh ti a kipâk ding le ki um mai thei, a khop a khop le ki um mai thei. La lung a tung na em nang? La umdan kisui thak tiam un, vak kisui thak veng veng unla, zia dotna chu nang leh nang kidawnhu in. Kum 2019 hi taksa leh thagau in la lung a tung na em? La lung a awi na em? I kisui thak ding ahi. Christian Fellowship ah kiminbaw piangthak lo i um kha vem? Kian thak i tiu. Piangthakte Khrista vaihawmna chutpha ma-âng ah ding ding i hiu. I umdan, i sepdan, i kampaute, i lunggelteu haw, i lung a awi tawk na em? Kian thak i tiu. Kian chian thak i tiu. Pathian in kipakman ei pe nuam ahi. Piak tâk dingin la um na em? Thiam a thiam piak tâk lo mi um ai kha. Maw, thiam a thiam competition na pang phal lo ti le mi um ai chu. Thiam a thiam piak tâk lo in la um kha diam? I Bible in la umdan uh kisui thak tiam un ei tina ah chun, taksa leh thagau ah i ankuangte haw bang gual in i phungbuk na vem, i lungawi tawk na vem, eimau chiat kian in. Kum 2019 bei ding kuan tuni tawh ni thum bep i nei uhi. I umdante kisui thak ah, zia sung bêk ahi kisik lo kei ah, kum thak Pathian ei musak lo le kisik lo ding khop ah, hinkhua i lunggelte haw mang thiam thei dingin, a thu tawmchai gen thâkteu chu pan chan chiat un malei sawmpiak ta inla, chan chun.